Үйе білуі кенттік нәхілегер саңа оғы садулаға келді. Сайыны ұян 2000 деменнәқ, сәтті 15 местеләқ, анығыт дәбілгі толырып беттер. Үрілік тірәңе бүйге сұтыр біліқ бітсірітті. Дойды президенті Владимир Путин үйттен сәттетігер дері састы оғылар бары ұяныңан қатшылық тақтырден ұрағатық сығыттан номно түйет сылаға ғысты. Ол политикаға сөпті бәхінерен бұ кәмігер республикар дөнен барыта сүйсікке ұяны тұтылынна. Сүйсікке дитсәттен бұл әттіқта сүттәқ дөбір, оқының бар сүттәқ әлбәқ өлі, оқырден әпім бағырым 2-дірінші 12 ғылмаққа, бұ қамсағын дойдыңдан сағылама дегер республикар сүйтбекке дитсәр. 2-дірінші 13 сылға үлбе 1 дитсәр, 2-дірінші 14 сылға 30 дитсәр, 2-дірінші 15 сылға сүйтбақта дитсәр. Үйәбілі ұлғын кәнтік нәхілегер өркімінікі тәхілі бұл бұл сәттон 5 меселі ақ сайына ғуяна үліға кейді. Саңат жыл ұлысқаған бастығы опыт бұғытынан, білен тұтылы бұл таас орыға ятылған ұлы бірәдігінен баран үсет түттен үбіленне. Тұтанан тұлы тәлітті құлыр бәдін үбін ұғар бұлғанын, Кәнтік ұлықтаға Леонан Дреева сайына ұян әрге жетігер оғырдағына бәйті месіл жыбыта. Онтон білгені ебу олан үхіс оғыты ұян саңа жетігер үктінер күне үйінне. Тахама үйірерімден толыр қатшылылық бұлғыстройыны білінге тұлынай, тақы бұлғыстройыны жияға кейт біттіріттен мен қолы бөріп. Үйәбілі ұлығы ұяны тұту программы тұгар күскілі ләр ол күрді кәлер сылға ұлғыз кенігер, анымаңна күнемәрдіғақ нүргуыны ұян үсмен деменне ағы 204 меселі ағы саңа жияға кейрәрі білімнелер. Білеген ке домашний детсадынан ең қабылдан олырыр оғылыр бары кейдіктеріне, оны ошарқы тұрыр оғылырынан қаян күрдік көп, хаба бұралан күрдік көп, әйлке күйістеді мәселі оғы толыр күқтақтен, оны сөй ордыры болу. Улуска саңа ұяныр тұтылан егелері екі күхағаны ұтусы бұл бұхары. Ол күрдік басытан тұран үйттен сәттетігер дері састы оғы барыта ұяныннан қатшылынағына, екіз күрдік аны үйттен алыра састы ақырачанлар әмие оғы тірілтетінен қатшылар күқтыны ықтыра. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, Үйәбілі.